à Percé, à Monsieur l'abbé J. Eugène Martin. Nous sommes sur le fier plateau du Mont-Sainte-Anne. Devant nous, vers le sud, dans la mer calme et plane, nous semble s'élever un suave sanglot, ainsi qu'un colossal et muet cachalot émergeant des flots bleus. L'île Bonaventure profile vaguement son contour qui s'azure à travers les réseaux d'un brouillard opalant, teinté des feux pâlis du jour à son déclin. Alentour, par milliers, margots, mauves, marmettes, grèbes, macreuses, gottes, cormorans et mouettes tourbillonnent pendant que, plus bas, vers le nord, sur des bateaux mouillés dans l'onde qui s'endort, en caressant leurs flancs de ces baisers d'écume, mains pêcheurs vont tirant, penchés sur l'eau qui fume, le poisson que le golfe agglomère en son lit. En deçà, près du bord, voisin du Mont Joli, comme un faisceau géant qui serait de calcaire et tournerait son large éperon vers la terre, entouré de brisants, le fameux roc percé dresse orgueilleusement son sommeil lancé, et, sous le vol bruyant de lourds oiseaux sans nombre, mire au cristal des eaux larges, géantes et sombres, ouvertes dans son flanc poreux et lézardé par les constants assauts du grand flot débordé. À droite, en contrebas de collines coquettes, se dessinent les toits de blanches maisonnettes, les replis de chemins bordés d'arbres ombreux, des prés ou des troupeaux de moutons et de bœufs broutent comme noyés dans l'herbe épaisse et haute. À gauche, dominant tous les caps de la côte, les murailles, rochers abrupts et sourcilleux, semblent dans le lointain les pilastres des cieux, et leur hauteur farouche et formidable écrase les marins dont la barque approche de la base, de ce cliff où déjà s'étend l'ombre du soir. En arrière, tout près, creusé en entonnoir, la grande coupe à la fois épouvante et fascine le voyageur suivant à travers la bruine qui s'élève du Gave à 1000 pieds sous lui. La route étroite et sombre, où nul rayon ne luit, qu'on dirait cramponné au tuf de la falaise, sous le couvert du pin, du cèdre et du mélèze. Presque à nos pieds, dans l'anse au contour sinueux, le long village avec ses clochers somptueux, ses toits souvent fouettés par la bise bourrue, ses fils de vignes où sèche la morue, resplendit des derniers reflets du soleil d'or, tombé dans les grands bois lointains du Labrador, et fait de 20 maisons bruyamment animées, montées vers le ciel bleu de paisibles fumées, annonçant que bientôt les vieilles en bonnet, devant les lourds sarments en feu sur les chenets, pour les pêcheurs qu'un vent léger ramène aux grèves, sur la table de lin mettront la soupe aux fèves. Et, par-dessus les flots, par-dessus les forêts, les abîmes, les monts, les rocs et les guérets, le zénith ouvre ainsi qu'une bannière immense, l'azur éblouissant d'un ciel de la Provence. Non, nul panorama plus vaste et saisissant n'a fixé le regard étonné du passant. Non, jamais l'infini de la mer claire et pure n'a mieux séduit l'amant de la grande nature. Et le divin pinceau de Salvator Rosa, que le feu créateur du génie embrasa, nous ferait contempler à peine un reflet terne de ce site qui tient du Pinde et de l'Averne. Et Percé dès longtemps a conquis un renom, stable comme son île, altier comme son mont. Cependant, la pénombre envahit la prairie, la montagne, la mer, le bois. La rêverie, avec elle descend de l'infini des cieux. L'astre des souvenirs, morose ou joyeux, éclaire notre esprit, et devant nos prunelles défilent sur les eaux galions, caravelles, et nous voyons Cartier et ses vaillants bretons pénétrer dans le golfe, au hasard, à tâtons, et contempler le roc, désormais si célèbre, que lentement la nuit estivale enténèbre.
les voyant plonger fiévreusement les yeux dans la sombre épaisseur de bois mystérieux, balançant leurs arceaux brises printanières, et chercher dans ces lieux mornes et solitaires une cime où planter pour la première fois le drapeau de la France et l'arbre de la croix. Sous nos yeux, près d'ici, débarqué du navire qui l'amena de France à Percé qu'il admire, Laval, le grand Laval, au pied d'un humble autel, élève l'ostensoir vers la voûte du ciel. Puis, sur le front coré de blanc et de sauvage, étend la main qui doit chasser tous les servages et faire luire, au bord du fleuve illimité, le labarum du Christ de la liberté. Sous nos yeux, loin, là-bas, les flots tordent leurs crêtes, et, dans toute l'horreur sans nom d'une tempête, qui semble soulever les ondes jusqu'aux cieux, la flotte de Walker s'engouffre l'île aux œufs, naufrage qui sauve le pays en détresse. À travers le babule du vent qui nous caresse, nous entendons gémir les malheureux colons, oubliés sur le sol inclément des sablons. Nous entendons pleurer les fils de l'Acadie, victimes de la guerre et de la perfidie, entassés dans la cale infecte de 3 mâts, pour être dispersés sous de lointains climats, qui les verront traquer comme bêtes de proie. Nous entendons aussi vibrer les cris de joie d'un peuple revenu d'un exil douloureux, au terroir fécondé par le sang de ses preux, et loué par la grande et sainte poésie. Et notre œil tout rêveur de nouveau s'extasie devant les 1000 aspects frappants ou gracieux que déroule la mer, les champs, les monts, les cieux. Soudain, couvrant les bruits indécis de la plage, les sons de l'Angélus s'élèvent du village, répétés par l'écho de ravin en ravin. Et, dans la grande voix sonore de l'airain, le flot d'argent, le pain touffu, la fleur suave, la falaise, l'écueil, le goémon, l'épave, le gouffre obscur, la cime au radieux éclat, tout murmure et chante. Ave Maristella. La première neige. La première neige, elle tombe du firmament couleur de plomb, moite et froide comme la tombe, blanchissant montagnes et vallons sous le souffle de l'Aquilon. La première neige, elle tombe. Et sous ces épais tourbillons, croissent et roulent sans trêve, je vois s'effacer les sillons du champ, les galets de la grève. Et, morne et frissonnant, je rêve aux misérables en haillons. Je rêve aux longs jours de souffrance qu'apporte le vent boréal. Je vois décembre qui s'avance avec son cortège brutal. À travers les accords d'un bal, j'entends sangloter l'indigence. L'aspect du mobile drap blanc qui couvre gazon, arbres et pierres me fait songer aussi qu'enfant, j'allais, sous les yeux de ma mère, glisser sur la neige première, au flanc du coteau scintillant. Maintes souvenances lointaines se réveillent en mon cœur navré, pendant que, là-bas, dans la plaine, sur le bosquet et sur le pré, le vaste suaire nacré ondole au vent qui se déchaîne. Je me rappelle qu'à long flot, la neige croulait sur la terre et blanchissait les noirs tombeaux, quand, un matin, au cimetière, on porta le corps de mon père au milieu de navrants sanglots. La première neige, elle tombe dans mon cœur qui tremble
et j'y sens l'indicible froid de la tombe. Je crois voir surgir en tous sens des linceuls aux plis frémissants. La première neige, elle tombe. Louis Hatchouan, au poète Virgile Russell. Il tonne, non, le lac brise sur le rivage. Non, regardons, tourné vers la forêt sauvage. Entre deux rocs abrupts, se déroulait sans fin le fluide rideau d'argent clair et d'or fin, dont une extrémité tombe à pic d'une cime, et l'autre tourne au fond d'un insondable abîme. C'est Louis Hatchouan qui plonge éclame éperdument dans son vertigineux entonnoir écumant, où le soleil, dorant au loin, freine, orme et tremble, ose à peine glisser une lueur qui tremble. Approchons. La clameur grandit incessamment. Approchons. Approchons encore. En ce moment, nous sentons sous nos pas émus frémir la combe, et le fracas du mur s'écroulant sous la bombe, les craquements du cèdre en proie à l'ouragan, les rauques meuglements du farouche océan qui se rue, écumeux, à l'assaut des falaises, les crépitations des pins et des melaises, allumées par l'éclair incendiant nos bois, le brammement des daims et des cerfs aux abois, les éclats de la foudre et du bronze qui tonne, les râlements du glas dont la bise d'automne, le hurlement des loups, le grognement des ours, les sifflements du vent, les longs grondements sourds, du volcan vomissant la lave et la ruine, la plainte des mineurs enterrés dans la mine, tous ces sinistres bruits, tous ces affreux sanglots, des hommes, des forêts, du feu, du fer, des flots, des éléments rageurs, des faux vents démences, s'élèvent des remous fumants du gouffre immense. Approchons, approchons. Le tonnerre des eaux ici nous assourdit, ébranle nos cerveaux, nous grise, nous écrase. Et, la paupière close, tremblant sur les cailloux, notre pied se pose. Nous rêvons, nous voyons, dans l'ombre du grand bois, se glisser, l'arc au poing, le féroce Iroquois. Nous entendons, parmi le fracas formidable, du torrent qui se tord dans le gouffre insondable, les longs cris éperdus de prisonniers hurons, scalpés et brûlés vifs par des hommes démons. Les lamentations d'une jeune victime qu'un sachem, le front nu, va lancer à l'abîme pour calmer la fureur des puissants Manitou. Par moments, les grands flots échevelés et fous, que nos yeux trompés voient choir du ciel sur la terre, dans un apaisement subit, semblent se taire. Et soudain, notre oreille émerveillée entend l'ineffable solo d'un rossignol chantant sur un mouvant rameau qui surplombe la chute. Mais aussitôt des tueuses d'hautbois de flûte, ce sont mystérieux, d'indicibles accords, des éclats de clairons, de bugles et de corps, auxquels le sifflement de la balle se mêle, couvre l'hymne suave et pur de Philomèle, et, redit par l'écho, dolent comme un adieu, monte vers l'impassible infini du ciel bleu. Puis ce concert sans nom, dont la plage frissonne, redevient un long bruit discordant, monotone, étourdissant, sinistre, effroyable, angoissant. Nous venons de toucher enfin le bord glissant du gouffre, où maintenant un soleil d'or flamboie, et, moite de l'embrun qui jaillit poudroie,
sous la brise berçant tout près hêtre et bouleau, nous regardons crouler les ondes. Quel tableau! Nul peintre extasié que la nature enflamme, nul poète portant un brasier dans son âme, ne pourrait sur la toile ou dans les reins des vers exprimer la splendeur des aspects si divers que sous le dais ombreux de la forêt compacte déroule la farouche et lourde cataracte. Oui, devant Louis Hatchon, sous terre est impuissant. Voyez, voyez, des flots de l'air rougi de sang, des feuilles de platine et des grappes de perles roulent dans l'eau qui choit, tourne, écume et déferle. À nos yeux, tour à tour charmés et stupéfaits, l'agate et le rubis confondent leurs reflets. Des paillettes d'argent, des lamelles de cuivre, des filigranes d'or, des étoiles de givre, des pétales d'iris, de rose, de muguet, d'éblouissants flocons de neige et de duvet, tourbillonnent sans fin dans la masse mouvante, dont la vaste clameur jette au bois l'épouvante, et, mêlant leurs éclats à ceux du diamant, font de ce lieu d'horreur un lieu d'enchantement, sur qui cependant flotte un voile de tristesse. Les mille glas des eaux semblent croître sans cesse, et nous sentons en nous brûler plus ardemment la fièvre du vertige et de l'effarement. Quelqu'un va-t-il un jour mettre fin au supplice du blanc torrent poussé vers le noir précipice? Non, non, le torturé furieux vainement tentera d'échapper à l'engloutissement. Mais, comme le colosse échevelé qui lutte, sans espoir apparaît plus grand après sa chute. Louis Hatchouan, au sortir du puits vertigineux, où ses flots sont de blancs serpents tordant leurs nœuds, s'élargit, se transforme en un bassin limpide, qu'en ce moment la brise à peine effleure et ride. Avec un doux murmure, elle plonge et se fond dans le sein, vierge encore, d'un lac vaste et profond, sans laisser sur son calme azur la moindre trace, comme s'évanouit et sans retour s'efface le conquérant brutal ou le monstre indompté dans l'infini du temps et de l'éternité.